Hah? Lah Jumat tu. Isuak pado. Hah? Hari 6. Isuak ndak ujan hari isuak. Ado iyo anak jalanan, anak langik kan ado juo. Ado dunia nan terbaik, ado nan kurang nan katigo. Ado jo Haji Dani Muhyiddin, itu nan bana dek namonyo. Antah kana baa-baa. Antah ka baapo-apo. Mungkin baunjun-baunjun. Iyo, bapuyuah lago. Antah ka tinggang batinggang. Antah iyo rajo jando. Mungkin ka tundol batundol. Basaro balananyo baro. Antah ka dakak badakak. Iyo, bunyi kambiang lago. Mungkin ka unjuik baunjuik. Ka urang makan ka debo. Ado samua lah kito caliak, lah di samalam, lah di nyo nangko, lah di nonton, lah di mandanga, lah di nak sadang, lah di atinyo. Kadang lah yo kecek barato tuo jo mudo. Alah dilawan zaman kini, yo. Kalau iyo ka ditiru. Macam yo macam nan irama, macam yo macam yo lagunyo. Baik irama dangdut irama. Nolong narinyo, Bujang. Manolong narinyo. Ai, ko salam, alhamdulillah. Irama dangdut jo irama jo urang manyalek pulo. Nonton banyak nan tuo rami nan mudo. Bakecek-kecek jo bunyi lah bunyi yo, dek nak lalekkan yo lai pulo. Malai irama. Jago lah di kamar tu. Irama padang Hah? Hah? Lah Jumat tu. Isuak pado. Hah? Hari 6. Isuak ndak ujan hari isuak. Eh? Ulang lai. Sampai ulang. Dari mana? Dari mana? Dari ateh. Enggak, di sia kadai enggak? Di sia kadai enggak? Bangkek taruih ka dalam. Salam. Deh. Ya, toko perabot. Ini lah toko di samping apo tu tokonyo? Di samping fitness lah, fitness di tong sampah tu kan. Sini, sini ada apa? Sabalah apo tu ni? Sabalah fitness. Kalau tamunyo alun tibo, awak naiak se lo. Iyo, iyo sadang main, ka dapek nyo tibo, kan. Nyo ka tibo se, Henry Sapta, Sri Kedir tibo se. Sanak aku kalau salapo, iyo, naiak barantau wadai se, ado ko, kan. sarupo. Ah, iyo, bahaso India jo bahaso Minang ko. Bahaso India ko murahnyo. Murahnyo. Ado pakai M, ado pakai lam. Ado nan pakai M, ado nan pakai lam. Ah, iyo, iyo. Ah, kalau nan pakai lam. Nan pakai lam, contoh. Mangga nan ketek-ketek tu, ah. Oh, itu murah sajo. Ah. MBGKM marapalan, campua garam, manih-manih masam. Batua, yo? Batua. Ah, kalau anak gadih, anak bujang, sadang kasmaran, gitu kan, gitu. Sadang babuaian. Ah, batua. Ah. Itu bahaso Indianyo, mahabat ciki, nihi-nihi, suko maese-ese di nan galang-galang. Suko maese-ese? Di nan galang-galang. Ah, kalau ndak tahu, ciek juo. Allahu alam. Ah, itu nan pakai lam. Ah, batua. Kalau nan pakai M? Oh, pakai M banyak. Ah, batu kecil-kecil tu, ah. Kehe. Ah, kalau ini duo cakap? Garumeh-garumeh. Ah, garumeh-garumeh. Ah, batua. Ah, kalau untuk mancari produksian kecil tu, ah. Antenehe. Antenehe. Kalau makanan ketek-ketek? Ah. Onde-onde. Onde-onde. Kalau nan tadi aku, ah? Ah. Parege-rege. Parege. Ini nak pakai M, yo? Aneh ini, dia cari dia, aneh tadi. Marapalam campua garam, manih manih masam. Buruang balambar gading, sama di dalam kolam. Marapalam campua garam, manih manih masam. Buruang balambar gading, sama di dalam